Oke guys, jadi kita bermain ini bus sih guys. Jadi kita tuh pakai bus apa merah? Oh, karena putra agresif. Putra 2 jelas guys, putra 2. Jadi kita tuh pakai Pegasus maher kinarok Pegasus. Nah, ayo. Baik. Oke, kita udah muter pakai Pegasus. Jadi Fadel. Asyrof. Asyrof. Turunnya banyak wah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 corong. Ada situ. Spam muda guys, banyak banget. Banyak ya. Banyak banget. Sebentar bisa dipotong foto. Sesi kita nggak boleh apa sih. Guys, kita turun lagi. Beres. Pegasus pengen keluar.